Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. Lakhakri Troxy Sojeng Tenta constituency ang Kangarlo Rongagura Men Kathararong along isi Manghumime Arlong along Arnam at Trisukiklang Bangso at Chirmate Trisur Chiterek Waipusi Nilitum Perangkiatum Kahumrita Mahot Hadagararatum Nang Than Nang Pachinidun Bangso at Trisur along Ing Narabot Tekiabot Lapen Prek Chik Akhor Hai Hui Sitami Pangtek Ponlo Lasi Non Puanta Pirthi mindaralong kapincong tikang aso na hormo nona kaya hotsitami ilitum asimbot thekponong bomlang lasi ilitum karbieng longalong ria hawar alongki hakupenta kang thir jirajok isi pinianianta ang thekdupon bomlang. News Text Report Karbieng Long News. Lapen la ke adom rulo aku lapen ke la ke nara keng bol lapen la bangke bongkuya bol aku lapen dolang la ke bang aprang kitok apollo lapen akhorta klang u eda lo jonon ke la hello kitok akhor ke aku lapen do thula la ke aprang tirsu ke do dim lo la ke adom rulong langkang bo badim lo la pen la so tirsu non la dak pen kiterek kel lo la si dak an non aku cewang sidi lo la han lo hadak pen nang kiterek lo la han lo non ke lang bi long sido ang tepu bang so along tirsu putha galam efekuni nang khan nunji ma je la so along comment tu pensi nang tum ke thek long mala pen comment tu juk pensi bang so tirsu ke doma là gì nili chum setane nang thek long ho ke nili seta chini jundelo ako atisuna thek long adin atari ke nili nang tham te pia por ma nang tham te ke adin ma nili le kapo have le la si nili setane ni chum nang thek long habit ke puri tap na intare nang cho che pe ne si ni tu ma sa tu si na te long la pen ako no na pi atil su nang chelang nang ta do nang ta di tu chelang lo amat atil su bang che teregi nang ta do mu de lo mene ako non tiri si ako ke che tek lo non che lang di are si che teregi aprang atil su ni adom ra ta mi pik lang ni o kanya masih nona bangke langara citere lo nona bangke ace pandu ulu lang tahu dalam lasi nili non kaninje abang suka nili mente sewin pi lasi nili non ece nang ke jai dulu ang te la so tirsu na le tum thek ngok pen man te ladak ing nam lo nang le tum okri ok phan theng lo han ke dam ke bang la hai upenia kisung doma mang lang no ki lang no la hai bang ke no ko dam tang an ni tum nang cha dom sa di bom lo la hai bang ke kisu te ave kun e ta ve la pen si ke dam pu ta ave la si ni tum ke hodai ta nang ke la go lo hello Borjuri Stone Quarry Lapen Havararat Atumangbo Hurkicho Sojeng Thenta constituency ke Parlopon Parku Forest Range Angkang Kido Borjuri Bit Forest Office Adung Het Kido Kang Tok Biarong Pen Kachikoinot Borjuri Alang Sunadung Kido Stone Quarry ing Haponang Jipu Havararat Atumpen Kachesong Panaputhak Non Puantami KAC Atum Karjulongle Chikrongdan Karbienglong Langroi Langjeng ing Longalok Thengpi Thengpang Kacharai Komponang Jikalisi Nona Bangki Karbienglong ki Kibir Jiang Ring Thetanan Pindo Lason si Pinanganan ing Kanpen Borjuri Stone Quarry Lapen Havararat Atum Kachar Wosayalam ki Non Puantami Jut Unilang Lason si Pini Arua Chikloni Pai Krep Horni Le Thotsutami Borjuri Stone Quarry Along An Havararat Lapen Police Forest Lapen Perangki Atum Stone Quarry an Kepali Ponchi Aphan Kedam Boma Pora Hod Stone Quarry Adung Kedo Kang Tok Biarong Araratum Towar Khamki Ponsi Stone Quarry Along an Kepali Ponchi Atum Aphan Khamki Pido Ponsi Lapupu Arong Arat Kachar Wopen Suluk Sodaka Sonsi Thek Ponlo
laso jok rong pe rong thaga tumpen KACCEM Dr. Tuliram Ronghang bangsolam ki kepali ponji aphan hawararat tumpen lamthi chipaklang pon samilang sopen longba morning ti Karbing Long News. Ibaw sa pinila bang so dak bali jure lang so no suluk so dak do pon ma nang itong hindel machin Borzuri. Ladak la pini abang lason lo tame ladak la kuari alam khila alam si bang la latum tamane la mon la kuari boneng alam le kumatum bang boning ko kanghon bosya sorsi la kanghon bosya boneng lo la si nit mangke thangke chini nelo mati nit mangke la boneng talang tum bon bete tum ke boni tum ke dak ke hon tum tu so boncek ni tum mangke ke telang tum so nan so ke boncek te tum tu mantu ben ko are cheng kon dak ko are ningkan ko ando kan klip ko dul tai bo ningkan pria prang la puson suluk so dak do ma son mangke belang bo tela bang so ko are long alu choklim la son do ma dak alu choklim son ang litum no pen ge klang alu choklim son ni tan han sigi bang lang mati non chiklim chok masudula ta ini kecilnya teng bote choklim tela dak ke lang suna dung si kwari kupon pula so ta nang litum si dak ke ton ke lang ke cari tum no la si lang suna dung tong la dak long ki purma mate ko puson langsung adung langsung pakai dak pakai hilu ulang bong sampai dah lang gitu he lang gitu nah coba Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School Third Foundation Day Ketalonpon. Nijang Karbiang Long Lakhai si Duar Amla Constituency ke Parlo Lang Tara Along Kedo. Karlitang Sumila Ronghangpi Amen Penke Kimpipon. Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School Pining an Ningkan ke Thomnang Plengsi Pini arni Ningkan ke Thom ke Chok Arani Talonpon. Labangso Third Foundation de ketalon ponalong alohiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council Iam Prabhat Chandra Taro, KSA President, Samson Teron, KWJF President, Violet BP, Assistant Inspector Education Department, Katharson Ingti Lapen, Hadake Charlie Au Somar Apia Potum Chetong Dunwinti. Lason si pini labangso Third Foundation de ketalon pon along Karlitang Sumila Ronghangpi Akumlin Sitami, Karbi Anglong Autonomous Council Iam Prabhat Chandra Taro Arideng pen Ingpupon, Un an Akirap pen, Osomaratum Halloween pen kevang atum aphan, Dakamat ke do kethak jiadi mate hostel ahem, Nangkim Pipon asonti, Meparji Pusi, Hadar School Headmaster, Babu Singh Ronghang ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Kacharia long ketheki ding atum aphan choning ripon.
emergency na banai